ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه، أما بعد. Puji dan syukur kehadirat Allah, yang mana dengan izin-Nyalah bak malam nyoe geutanyoe ka dapat bertemu kembali di rumoh Allah nyang sangat mulia nyoe dalam rangka geutanyoe mengikuti majlis pengajian dan zikir tastafi. Selawat dan saleuem marilah sama-sama geutanyoe limpahkan keu haribaan junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh para al dan sahabat beliau sekalian. Yang geutanyoe hormati dan muliakan, pengurus Majelis Pengajian dan Zikir Tastafi, kaum mak dan kaum ayah nyang ka berhadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Untuk menghematkan waktu, ulôn hana panyang lé mukadimah, langsung tasambong tabaca pelajaran geutanyoe dalam kitab Siyarus Salikin juzuk pertama halaman 33. Ci tulak, tulak aku baca. Nyoe nyang matan dalam bahasa Arab hana lôn baca lé, karena na arti diyueb. Tacok arti laju, keupeue bahasa Arab teumalom. Raja Arab pih bang trok bak tanyoe ka hana payah that kheun bahasa Arab lé kan. Bismillahirrahmanirrahim. Dan wajib kita percaya bahwasanya dikeluarkan akan orang yang mentauhidkan Allah Ta'ala, yakni orang yang mukmin yang berbuat maksiat, daripada api neraka. Tetapi kemudian daripada siksa, hingga tiada tinggal dalam api neraka itu seorang yang mukmin yang mentauhidkan Allah Ta'ala, melainkan dikeluarkan daripadanya dengan anugerah Allah Ta'ala dan rahmat-Nya. Nyoe meunyoe hana salah, jitamong dalam iktikeuet 70 atau 50. Karena iktikeuet phon 20, yang wajib pada Allah, mustahil. Nyan jiék kepada 10 yang wajib pada Rasul dan mustahil. Peuet yang wajib pada Rasul dan mustahil. Kemudian yang harus hinan ka jeuet 50. Na tambahan-tambahan nyang likot mungkin ka lheueh geubaca oleh gurée-gurée geutanyoe nyang awai. Nyoe teumasok dalam iktikeuet 70. Geutanyoe wajéb tameuiman ureuëng mukmin nyang maksiet lheueh geusiksa di dalam apui nuraka, geurhong teuma, geupeuteubiet teuma dari apui nuraka, geupeutamong dalam syurga deungon rahmat dan kasih sayang Allah. Karena Allah hana geupeujeuet neuraka untuk teumpat ureuëng mukmin seulama-lamanya. Karena gobnyan na salah, ateueh keusalahan nyan geuseksa. Seuteulah abéh masa geuseksa meunurot maksiat dan keusalahan maséng-maséng, geupeuteubiet teuma untuk masôk dalam syeuruga. Nyoe mamandum kasih sayang Allah keupada geutanyoe. Karena meunyoe geuneuk keubah sabe-sabe dalam neuraka pih sah cit. Karena geutanyoe peuneujeuet Allah, geutanyoe hamba Allah. Peue mantong nyang geupeulaku lé Allah di ateueh geutanyoe hana geukheun Allah nyan zalim. Wajar, wajar saja. Lagée geutanyoe na tapeulara manok, na tapeulara kaméng. Jinoe kana lam lagu watée nyan, manok na, iték na, kaméng na, aléh peue na hom. Nyan teuh-teuh nyang galak tacok tasie kan han jeuet diprotes lé manok, kaméng, iték, leumo dan sebagainya. Mulod nyoe tasie teuh nyang galak geutanyoe, singoh ka lahé aneuëk ta-akikah, tacok saboh, hana pat protes. Karena milék Allah Taala leubeh lom geupeujeuet phon. Lheueh geupeujeuet geumiliki, sehingga geutanyoe sah geukheun milék dan hamba, peuneujeuet, milék dan hamba bagi Allah. Jadi, rayeuk kasih sayang mantong Allah keu geutanyoe, walau geutanyoe maksiat. Lheueh geucok tindakan sesuai deungon peue nyang ka geujanjikan, geupeubebas untuk masôk syeuruga. Dan nyan ka saboh untuk malam nyoe. Cuma hana teuingat, hana geuboh lumbôi, iktikeuet nyang keupadub nyan hana lumbôi, paih tabileueng u likot treb that. Ya, tatamah-tamah aju dari satu pengajian ke pengajian yang lain, ata nyoe itamong dalam iktikeuet 70. Nyang ka nyang pertama, wajéb tameuiman ureuëng mukmin nyang maksiat seuteulah geusiksa dalam neuraka geupeuteubiet untuk tamong syeuruga deungon anugeurah dan kasih sayang Allah. Dan wajib kita percaya dengan syafaat anbiya alaihimussalatu wassalam pada hari kiamat. Di antara nyang wajéb geutanyoe iktikeuet, para nabi, kon nabi geutanyoe mantong, na geubi lé Allah izin untuk membantu geutanyoe nyang le amalan hana gét deungon amalan nyang gét. Nyan kon keu nabi geutanyoe mantong, anbiya kheun nyoe, anbiya roh mandum. Cuma na saboh nyang hana roh ureuëng laén. Maqam Mahmud, syafaah uzma, yaitu geutanyoe watée tabeudôh dari kubur 500 thon geuadée ateueh di bawah teriknya matahari, hingga meulangue-langue lam reuôh meunurot dosa. Nyang brat that buhuk trok bak idong reuôh. Ceumakée-ceumakée 500 thon. 500 thon nyan kon lagée 500 thon jinoe. "Inna yauman inda rabbika ka alfi sanatim mimma ta'uddun." Satu hari akhirat banding 1000 tahun. Nyan ahli matematik neupeutreun droeneuh. Ilôn hana tu'oh kira. Siuroe uroe akhirat lagée 1000 thon. Meunyoe 500 thon, 500 kali 1000, padub jumlah. Na dum péng Raja Salman nyang ijok keu geutanyoe. Hinan ureuëng sepakat peugét permohonan kepada Nabi Adam, bék hana salah. Yue bantu droe. Nabi Adam teuingat keu droe geuh na salah, han geubi pajoh boh khuldi. Nyan kon boh keuladi, Boh khuldi dibalek, di Iblih dibalek. Meunyoe neupajoh keukal. Meunyoe hana neupajoh, han keukal droeneuh geupeutron u donya, ibalek. Nyang keuh buet jih jinoe dumpeue ibalek keu geutanyoe, ipeungeut. Maka Nabi Adam roh geupajoh deungon Siti Hawa, sehingga geupeutron lé Allah keunoe u donya. Teuingat geuh keu keusalahan nyan. Sehingga geukheun nafsi, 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 hase ngon lôn. Droe lôn na salah. Nyoe droe lôn han ék lôn pertanggungjawabkan, lôn pertanggungjawab deungon Allah. Jak bak nabi laén lagée nyan, na meupadum droe nabi geujak meuhadab ureuëng-ureuëng nyang rayeuk, mandum nafsi, nafsi. Teurakhir jak bak nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di gobnyan hana nafsi, nafsi, ummati, ummati. Geuutamakan keu geutanyoe umat. Maka geusujud Nabi di bawah aras, geumohon keupada Allah, "Nyoe hamba bék lé meunoe." Nyan meunyoe di donya, meunyoe hana salah lôn, keurengkeng. Ureuëng diculok lam keurengkeng kon gohlom na keuputusan huköm. Gohlom kan? Nah, nyoe keuh keurengkeng rupanya di donya berpedoman keudeh cit. Gohlom geuhisab, gohlom sapeue ka geutot di bawah teriknya matahari. Nabi geumohon bak Allah, "Bék lé lagée nyoe umat, neusidang keudeh." Lé Allah Taala, Nabi watée kalon ka geusujud geudhôt, "Hai, sujud ka seb di donya, hinoe peue sujud-sujud lom." Hana lagot lé sujud rupanya watée trok keudeh. Nyang keuh hinoe tasujud beupeunan beukong, beutreb, tameudoa lam sujud, asai bék doa bahasa Aceh, bahasa Indonesia. Meudoa dengan bahasa Arab. Karena saat yang paling dekat geutanyoe dengan Allah, watée sujud dalam seumayang. Hana peue sujud laén. Na ureuëng teumanyong, gobnyan ka biasa lheueh seumayang geusujud lom. Lam sujud nyan geumeudoa. Nyan hana tateupeue nan sujud nyan. Sujud na sujud tilawah, na sujud syukur, na sujud lam seumayang. Nyan peue sujud. Kecuali na datang nikmat, ka lheueh lahé aneuëk. Adakala terdafak sesuatu musibah, igob gempa, reuloh rumoh, igob nyan hana sujud syukur. Meunyoe na ditamong dalam salah satu daripada nama tersebut, nyan boleh. Tetapi nyang sujud seumayang, teumpat geuteurimong doa. Nabi han geubri sujud lé lé Allah. Ka seb di donya sujud, uroe nyoe bék sujud, beuet ulée keudeh. Irfa' tasyfa'. Geujok aju rekom nyoe inoe. Rekom. Angkat kepalamu Muhammad, tasyfa', keu gata ka lôn idin untuk syufaat kepada umat lôn. Geuteurimong permohonan Nabi lé Allah sehingga geuyue mé céng. Ka teudong céng dan ka teudong titi, ka teudong syurga dan neuraka. Barô geuhisab. Nyan hana nabi nyang laén, teutapi sinoe wajéb geutanyoe iktikeuet para nabi mamandum na hak untuk membantu umat. Tapi keu hinoe di dunia pada hari kiamat. Kemudian maka syafaat ulama. Lheueh para nabi na geubri jatah lom lé Allah keupada ulama. Kemudian maka syafaat syuhada, ureuëng syahid. Kemudian maka syafaat sekalian orang yang mukmin atas sekira-kira kemegahannya kepada Allah Taala dan sekira-kira derajatnya kepada Allah Azza wa Jalla. Nyan padub boh tingkatan ka. Nabi, ulama, ureuëng syahid, dan ureuëng-ureuëng mukmin nyang laén nyang hana ditamong dalam keulompok ulama dan ureuëng syahid, geuizin cit lé Allah meunurot dumna martabat dan keumeugahan gobnyan di sisi Allah. Kon pangkat di donya, pangkat di sisi Allah. Dalam keulompok ureuëng syahid hana rôh gobnyan, dalam keulompok ulama pih hana rôh gobnyan. Na keuleubihan di sisi Allah, geuizin lé Allah. Na teuingat ayat kursi, "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa biiznih." Tidak seseorang pun yang dapat mensyafaat di sisi Allah kecuali dengan izinnya Allah. Nyan hak bak presiden peue, hana gét jeuet lôn bari. Prerogatif. Bacut saho hana peue-peue, kon ayat seumayang kah? Allah Taala pih na hak keu soe-soe nyang geuizin. Meunyoe ka tanyoe beuet malam nyoe, nyang phon that para nabi, keudua ulama, óh lheueh nyan ureuëng syahid, dan ureuëng mukmin nyang na memperoleh kemuliaan di sisi Allah. Syafaat keu kampung, bahasa Arab. Syafaat bantu geutanyoe kureueng amalan. Meunyoe meunurot amalan hana hak masôk syurga. Dengan bantuan ureuëng nyoe bisa masôk syurga. Lagée donya cit inoe. Geutanyoe untuk menghadap sidroe ureuëng rayeuk. Meunyoe hana ureuëng dalam, nyoe ureuëng dalam pun ban dalam istilah jih. Hana ngon geutanyoe di dalam kantô nyan, nyan meuwét-wét di luwa. Bék ilée meurumpok, meutatamong keu na ruangan-ruangan, na ruang tamu. Na ruang ureuëng rayeuk bunoe, ka keuh inoe meuwét-wét geutanyoe. Meunyoe na ié aqua ijok, saboh glah keunan. Meunyoe hana ureuëng peuleupah, han leupah. Nyoe kheueh para anbiya, para ulama dan syuhada dan mukmin yang punya posisi yang gét di sisi Allah. Geuizin lé Allah kepada ureuëng nyan untuk memberi bantuan kepada geutanyoe-geutanyoe yang mungkin amalan geutanyoe kureueng, han sép keuyum syurga Allah, geubantu lé ureuëng nyoe. Dan barang siapa tinggal di dalam api neraka daripada orang yang mukmin, padahal tiada ada baginya seorang yang mensyafaat akan dia, niscaya dikeluarkan Allah Taala akan mereka itu dengan anugerah Allah. Maka tiada dikekalkan di dalam api neraka itu akan seorang yang mukmin, tetapi dikeluarkan daripadanya akan seorang yang ada di dalam hati itu iman setimbang misqal daripada zarrah. Yakni, jika ada iman di dalam hati seorang sekadar semut yang kecil sekalipun, niscaya dikeluarkan oleh Allah Taala akan mereka itu daripada api neraka. Dan tiada dikekalkan akan mereka itu di dalam api neraka jika ada mereka itu berbuat maksiat di dalam dunia sekalipun. Nyoe tapeureulée, na ureuëng nyang hana soe bantu. Lagée haba bunoe hana ngon di dalam. Tinggai dalam nuraka hana soe jak suet. Han cit lé Allah geubiarkan deungon karunia Allah, deungon fadlillah, deungon anugerah Allah, geupeuteubiet cit lé Allah langsung. Sang gét meunan. Bunoe ureuëng laén bantu. Nyang hana soe bantu, geupeuteubiet cit ateueh nama ureuëng mukmin, ubé dhôi po mantong na tinggai iman dalam até, han geupeukekal lé Allah dalam api neuraka. Hana soe bantu, geupeuteubiet keudroe lé Allah. Nyang keu lagée lôn peugah bunoe, neuraka hana geupeursiapkan lé Allah keupada ureuëng mukmin keucuali na salah, na maksiat, na peurbuatan nyang hana gét, geusiksa ilée kadar dosa dan maksiat, óh dudoe bebas teuma. Meunyoe na soe bantu ureuëng nyang ka lheueh bunoe, anbiya, ulama, syuhada dan mukmin nyang na keuleubehan di sisi Allah, meunyoe hana, geupeulheueh keudroe lé Allah. Beurati neuraka hanjeuet keukal ureuëng mukmin walau iman ubé dhôi po seuteulah geusiksa meunurot maksiat masing-masing. Dan wajib kita iktikadkan akan kelebihan segala sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum ajma'in. Para sahabat Nabi wajéb taiktikeuet ureuëng nyan na keuleubihan maséng-maséng. Han santeut. Meunyoe bak Nabi 100% hinan mandum. Tari saboh sidroe geuh nyan. Meunyoe geutanyoe biasa tapeugah nyang tari Nabi Yusuf. Kon. Nabi Muhammad nyang paleng tari. Meunyoe tari Nabi Yusuf, keucantikan bak Nabi Yusuf mungken 50%. Nyang 50% teuk geuweuek. Ureuëng tari, manok tari, mie tari, leuek tari, nyan bak 50% teuk. Keu Nabi Muhammad saboh sidroe geuh. Hadih hana tapi. Ayat Quran hana, nyang na matan dalai kasidah Burdah pu, kasidah Busairi pu nan bak akhé dalai. Munazzahun an syarikin fi mahasinihi, fajauharul husni fihi ghairu munqasimi. Basa Arab meulagu bacut, tapi basa Aceh hanjeuet lôn lagu. Lôn terjemah mantong, Nabi geutanyoe tidak berkongsi di segi kecantikannya. Munazzahun an syarikin, bersih daripada berkongsi, fi mahasinihi, pada kecantikannya. Berarti kecantikan Nabi geutanyoe 100% sidroe. Fajauharul husni fih, zat kecantikan nyang na pada Nabi, ghairu munqasimi, tidak terbelah bagi. Sehingga geuboh perbandingan dalam kitab, kecantikan Nabi Yusuf lagée buleuen. Buleuen hana sinar droe nyan, sinar mata uroe. Buleuen lagée ceureumen lhoh droe kana? Ceureumen lhoh droe, watée tasente bak ceureumen kan iteubiet sinar. Tapeuhadab ceureumen bak mata uroe kan iteubiet sinar. Nyan keumeunan buleuen. Meunyoe buleuen ék tapandang. Meunan keucantikan Nabi Yusuf lagée ibarat buleuen ék geupandang, sehingga ureuëng geupeugah teuk Nabi Yusuf tari that karena ék geupandang. Sedangkan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagée mata uroe. Mata uroe han asé tableut ateueh mata uroe, ceureulét mata-mata teuh. Peue ceureulét kheun? Jab mata-mata teuh. Jadi hana ureuëng tuoh keucantikan Nabi karena han ék geupandang. Bahkan sahabat sendiri, ya, nyang toe-toe that ngon Nabi mandum meukundo. Hana geujeuet tantang mata Nabi. Meunoe. Meunyoe meunoe ta ureuëng na tatuoh bagah lagak ngon hana lagak, meudeuh takalon tan. Nyan ban. Jadi, keucantikan Nabi hana berkongsi. Sidroe geuh. Para sahabat nyan contoh keucantikan, carông, teuga, beurani, mandum meusapat bak Nabi. Seuteulah abéh masa Nabi, masa sahabat, nyoe keuleubehan ureuëng nyoe hana beukumpul mamandum. Miseue Abu Bakar, peue nyang geucok daripada beberapa keuleubehan bak Nabi? Sabar miseue jih. Saidina Umar beuhe, Saidina Ali ceubeuh. Padahai beuhe ngon ceubeuh baru saho kan. Saidina Utsman peumalu. Nyan atra nyan bak Nabi meusapat, trok bak masa sahabat hana meusapat bacut sapo. Teutapi di geutanyoe dalam iktikeuet 70 wajéb taiktikeuet sahabat nyan ada keuleubehan maséng-maséng kon ngon Nabi, ngon ureuëng ukeue. Ukeue sahabat peue? Tabi'in. Ukeue nyan tabi', tabi', hana. Itreun amper mandum. Lheueh Nabi nyang paleng tinggi, mandum sifeuet gét na bak Nabi, para sahabat itreun, para tabi'in itreun lom, tabi' tabi'in itreun lom. Meunyoe jinoe hana sapeue lé. Ka abéh, ka abéh bak teungoh rot. Sehingga keuna hadis, "Khairukum quruni." Sebaik-baik kamu satu abad masa lôn. Kurun 100 tahun satu abad. Kemudian, "Tsummal ladzina yalunahum," kurun yang kedua. "Tsummal ladzina yalunahum," kurun yang ketiga. Lheueh dua goe gulang, lheueh lhèe goe hana gèt teuingat lôn lé. Nyang na gulang summal ladzina yalunahum nyan nyang gèt-gèt. Nyan ka hana gèt laju. Teuma masa geutanyoe abad ke-15. Meunyoe lheueh gèt lhèe goe, ka 12 goe hana gèt. 12 nyan 100 thôn. Nyan keuh geutanyoe inoe, bak iku tinggai. Wajéb taiktikeuet sahabat nyan ada keulebihan dan tartib keulebihan mereka itu. Tartib keulebihan lagèe ma toe laju. Nyang phôn Abu Bakar, keudua Umar, keulhèe Utsman, keupeuet Ali. Nyoe lam kawan peuet nyang paleng leubeh Abu Bakar. Lumbôi dua Saidina Umar, lumbôi lhèe Saidina Utsman, lumbôi peuet Saidina Ali. Keulebihan meunurot tertib. Meunyoe ureueng Syiah, Ali sagai kan? Bahkan Syiah nyang paleng brok, Jibril salah. Allah Taala geuyue peutreun wahyu keupada Ali, geujak jok keu Muhammad. Nyan, nyata ureueng nyan. Itanyoe lagèe nyoe, sahabat nyan ban peuet ada keulebihan maséng-maséng dan tertib keulebihan satu, dua, tiga, empat lagèe tertib khalifah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Jinoe ureueng ka leubeh beurani kan, meunyoe Syiah ka langsung dituléh kafir. Meunyoe Syiah ka langsung dituléh kafir, meunyoe barokon han that na ureueng jeuet. Ya, jinoe itanyoe dalam bahaya jinoe, komunis, Syiah, Wahabi. Ya, han jak tuwoe Syiah. Meunyoe komunis hana that bahaya karena tateupeue nyan kafé. Meunyoe Syiah meulimbot-limbot ngon Islam bacut, na seureuban cuma awaknyan itam, ilôn putéh. Keunan, meunyoe Wahabi nyoe brat that mubalot lom, sajan geutanyoe. Teutapi bahaya ujong. Jadi geutanyoe darurat inoe. Pakriban nanggroe geutanyoe darurat. Darurat peue? PKI, Syiah, Wahabi. Na ureueng geutamah saboh teuk, sabu-sabu. PKI, Syiah, Wahabi, sabu-sabu. Darurat sabu-sabu. Dan wajib kita iktikadkan bahwasanya yang terlebih afdal daripada segala manusia kemudian daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kemudian daripada segala anbiya itu, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anh. Ya. Lheueh Nabi gobnyan laju. Nabi-nabi nyang laén tinggai likot neukalon. Nyang keu hana teujalak teuh. Abu Bakar keu Nabi. Lheueh Nabi geutanyoe, Abu Bakar laju. Nabi nyang laén tinggai likot. Meunan meutuléh. Lôn ulang lom, neudeungoe peugah bèk salah nanti. Dan wajib kita iktikadkan bahwasanya yang terlebih afdal daripada segala manusia, kemudian daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kemudian daripada segala anbiya itu, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anh. Beutôi kan? Nabi Muhammad, Abu Bakar, baru nabi nyang laén. Ngon manusia geubandingkan. Berarti nabi nyang hana soe po. Nabi geutanyoe nyang hana soe po, lheueh nyan Abu Bakar, lheueh nyan baru anbiya, ubena nabi nyang laén, termasuk nabi-nabi Adam, manusia yang pertama di likot cit. Kemudian maka Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anh, lumbôi dua Saidina Umar, kemudian maka Saidina Utsman bin Affan radhiyallahu anh, kemudian maka Saidina Ali radhiyallahu anh. Nyan ban tertib. Ék na ragu neuh, keu taraweh 20, keu bang dua goe. Nyan hinan iduek ureuëng peudong taraweh 20 peunoh ban sibuleuen buleuen Ramadhan beurjamaah lam lumbôi lhée. Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar. Nabi laén dudoe. Lheueh Umar, Utsman, ureuëng peugét bang dua Dua goe. Nyang gura ureuëng geutanyoe, yoh goh lom geubeuet, hana geuteupeue huköm. Watée ka geubeuet, ka geuteupeue huköm. Geuteupeue huköm sunat untuk ditinggalkan. Nyoe hinoe nyang gura ureuëng geutanyoe. Ka hana ureuëng hana teupeue taraweh 20 sunat. Lheueh geuteupeue, geutinggai. Seumbang lapan mantong. Nyang gura uroe akhirat meunyoe beutôi taraweh nyan 20 di sisi Allah, ureuëng seumayang lapan hana meuho taju. Meunyoe beutôi lapan, ureuëng seumayang 20, kana lapan di dalam. Nyan meunyoe hana tatuho plueng laén dali. Nyoe dali keudroe nyang leubeh mudah keu ureuëng beuet na dali nyang laén. Teuh dali, meunyoe tapeubuet 20, teukeudi beutôi 20 ka paih that. Teukeudi beutôi lapan, lapan kana di dalam. Meunyoe taseumayang lapan, meunyoe beutôi 20, ho tatuju. Hideh hana lé, meusujud hana lé hideh bék ilée seumayang. Nyan meunyoe hana dali nyang laén. Meunan cit, ka tateupeue bang dua goe sunat nyang peubuet phon Saidina Utsman, ureuëng lumboi lhée lheueh. Lumboi padub? Lumboi lhée lheueh Nabi. Lumboi sa Abu Bakar lheueh Nabi, lumboi dua Umar, lumboi lhée Utsman. Keupeue watée ka tateupeue nyan sunat tatinggai, tacok nyang peureulée-peureulée mantong. Sedangkan untuk peutoe droe geutanyoe deungon Allah, meunyoe le amal sunat, kon deungon amal wajéb, kon deungon amalan fardu toe geutanyoe deungon Allah. Toe geutanyoe deungon Allah deungon amalan sunat. Karena amalan sunat lagée ibarat laba ureuëng meukat. Nyang peureulée ibarat pangkai. Ka treb hana roh rayeuk lé musu ka habéh su laju. Nyoe tapeubuet bacut. Maka sahabat nyang enam, bunoe kana peuet droe, tamah nam droe, nam droe teuk, yaitu Saidina Talhah dan Saidina Zubair bin Awam dan Saidina Sa'ad bin Abi Waqqas dan Saidina Sa'id bin Zaid dan Saidina Abdurrahman bin Auf dan Saidina Abu Ubaidah Amir bin Jarrah. Kana 10. Nyan 10 ureuëng nyang ka geujamin lé Allah masôk syeuruga. Soe jamin lom? Kon Allah. Geujamin lé Nabi. Nabi ka geujamin 10 droe sahabat nyoe ahli syeuruga. Keu geutanyoe han geujeuet jamin. Geutanyoe meuka geujamin lé Nabi tamong syeuruga, tapeubuet peue nyang galak laju. Kana peue nan KTP atau SIM, kon SIM, SIS, surat izin masuk syeuruga. Oh, SIM cit na. Surat izin masuk syeuruga. Hana geuakui keupada sahabat nyang laén. Meunyoe ureuëng nyoe na peungakuan daripada Nabi geutanyoe untuk masuk syeuruga. Óh lheueh nyan, lheueh 10 droe sahabat nyang leubeh lom, maka nyang tinggal daripada segala sahabat Nabi. Ureuëng-ureuëng nyang na meurumpok ngon Nabi dan na meuiman deungon Nabi. Nyan óh lheueh sahabat nyang 10. Dan wajéb kita iktikadkan dan wajéb kita baikkan akan zan kita, yakni sangka dengan segala sahabat radhiyallahu an, dan jangan kita zan akan segala sahabat dengan yang jahat, karena wajib kita iktikadkan bahwasanya segala sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu semuanya adil lagi saleh dan lagi wajib kita memuji atas mereka itu seperti memuji Allah Ta'ala dan Rasul-Nya atas mereka itu sekaliannya, atas mereka itu sekaliannya. Nyoe nyang terakhir mungkin. Nyang terakhir daripada iktikad 70, wajéb geutanyoe dalam até teuh bék brôh sangka keupada sahabat. Lagée dituduh lé ureuëng nyang tuduh Saidina Umar otoriter, feodal, otoriter, Geupeudong taraweh 20, seumau gue meunyoe kheun geutanyoe. Galak-galak droe geuh. Para sahabat han geujeuet bantah, karena Umar kreueh. Padahai Allah sendiri dalam Al-Quran geupeugah tentang sifat para sahabat, "Asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum." Ureuëng nyan kreueh ngon kafé, ngon lawan, tetapi sesama mukmin, sesama muslim, ruhama, kasih sayang. Jadi, ureuëng nyang tudoh Saidina Umar geupeudong taraweh 20 galak-galak droe geuh, dan ureuëng laén ditakot, han jeuet meutanyong sapeue pih, nyan beurita bohong. Sedangkan dalam agama geutanyoe geupeuwajéb peujroh zan keu mamandum sahabat Nabi. Ureuëng nyan mandum adil, ureuëng nyan mandum saleh, dan geutanyoe geuyue pujoe para sahabat lagée tapujoe Allah dan lagée tapujoe Rasul. Maka barang siapa mengiktikadkan akan sekalian yang demikian itu, padahal yakin ia dengan dia, adalah ia daripada ahlil haq. Na iktikad geutanyoe lagée nyan, nyang pertama, para sahabat bunoe adil, para sahabat mamandum saleh, dan tapujoe para sahabat lagée tapujoe Allah dan Rasul, nyan geutanyoe di ateueh jalan nyang beunar. Dan ia berpegang dengan iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan bercerai ia daripada kaum yang sesat dan kaum yang bid'ah, yakni lepaslah ia daripada iktikad yang sesat lagi bid'ah, dan masuklah ia dalam perhimpunan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Rupanya iktikad nyang lagée nyan terhadap para sahabat, nyan kheueh nyang geukheun iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyang laén nibak nyan sesat, terutama nyang ka tapeugah bunoe, yaitu ureuëng Syiah. Nyan hana di ateueh jalur Ahlus Sunnah wal Jamaah, karena ureuëng nyan geupeuleubeh Ali dengan Abu Bakar dan Umar dan Utsman. Maka kami pohonkan Allah Ta'ala kesempurnaan yakin dan sabit agama dan tetap iman di dalam dunia dan akhirat bagi segala muslimin, karena Allah Ta'ala itu yang amat kasih sayang akan hamba-Nya. Yang terakhir, pengarang geumeudoa keu geutanyoe mandum. Pertama, keyakinan geutanyoe beusempurna, agama dan iman beuteutap semenjak di dunia sampai di akhirat. Dan terlebih murah akan hamba-Nya. Pakon geulakée bak Allah Ta'ala, karena Allah kasih sayang kepada hamba dan sangat pemurah terhadap hamba. Wabillahi taufiq wal hidayah, khassan liwajhihil karim. Dengan Allah, bantuan untuk mengerjakan taat dan petunjuk khusus bagi zat Allah yang Maha Mulia. Inoe mantong materi penyampaian tentang iktikad 50 yang terakhir. Semoga iktikad geutanyoe mamandum di ateueh jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin.